a ndai lawng lam sing tsap ndai hpe anhte yawng hpe garan nga ai. Ndai hpe yawng chye hkra hti tawn da ga. N chye na ai ni nga jang, shada chye na hkawn hkrang ai ni hpe san la ga. Mung shawa ni galaw lawm na bungli law law lawm ai. Ga shadawn, ndai gaw e, nambat langai gaw anhte gaw majan ni hpe n byin na matu sadi na, ngu ai. Shaloi mung shawa ni gaw mai chyu ai hku rai nga, tang nanhte maga lahkawng majan n byin hkra galaw na she nga ai mi, nanhte KIO ni hpa baw galaw ai, ndai gaw shut ai, ndai hku nga ai shut ai. Nanhte asuya ni galaw gaw n jaw nga ai ngu na, mung shawa ni shang lam lu na matu dai ni lachin dat ai re. Dai ni anhte myit tsang kau nga n mai ai. Moya sha maning nang wa tsun ai, majan nnan byin ai ten hta, anhte kanu kawa ni tsang ai myit yawng ai, tsang hkra mung anhte 50 ning jan, anhte shagri shaprep hkrum sai. Rai timung, ya gaw hkrit ai myit n rawng sai. Ya mung ndai hpe mung shawa ni gaw gwi gwi shang tsap ga, mi hta tsun ai CSO ngu ni nga, ya hte American mungdan asuya hpe lachin tawn da. Ya anhte တစ်နိုင်ငံလုံး အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေး ga sadi nsen htu ngut jang, anhte Kachin CSO ni, Myen mung na kaga ethnic ni a CSO ni bungli galaw wa na re. Dai majaw, nanhte American asuya hku na karum n tum ai lam ni hpe ya nanhte galaw nga ai zawn, Myen mung asuya hpe dan tawk jaw kau ai hku n rai sha, anhte Myen mung kata na CSO ni hpe karum n tum jaw ya rit, ngu na tsun ai, mai ai rai. Dai majaw, nanhte Myen mung kata na တိုင်းရင်းသား ni yawng gaw, kadai mung kadai hte seng ai CSO ni hpe shagreng da mu. Shanhte wunkat jaw ya na, sharin ya na, lam madun ya na, woi galaw na ta. Dai majaw, anhte tsun sai. Dai ni anhte KIO hku na, mungkan shara shagu na mungdan ni hpe anhte karum hpyi ai shaloi, nanhte maigan de na ni sa na, anhte a lam yawng sa hparang kau ngu ai n re ai. Anhte Myen mung kata kaw nga တိုင်းရင်းသား ni hte asuya ni bawng ban na anhte lam tam nga, hparan nga, ndai shara kaw, ndai hpawng kaw, nanhte maigan na ni, UN ni, Mawa ni, US, UK ni, sa nna lam shading karum rit, sakse tai ya rit, kaja hkra karum rit ngu ai rai. Anhte a lam yawng shanhte hpe ap kau ai n re ai. Dai ni, ningbaw ningla nkau mi, media ni hpa baw tsun a ta? ပြည်တွင်းအရေး, ပြည်တွင်းအရေး hpe tinang a kata na ni hparan mai ai ngu na tsun ai. Dai ni anhte galaw nga gaw, anhte a lam hpe masha ni hpe ap kau ai n re ai. Anhte a lam, anhte hparan nga ai shaloi, ga saw ai re ai. Madu gaw anhte re. Dai majaw, dai ni anhte madu tai lu na matu, lawng lam 18, ndai, dai ni nanhte kanu kawa ni hpe, anhte bungli ap dat sai re. Ndai lam hte seng na, nanhte nang gaw PCG ni nga ai, anhte nang gaw machyoi hpung rapdaw ni nga ai, technical team ni nga ai. Ndai ni hpe nanhte bawng ban la nna, mung shawa gaw hpa baw mai galaw a ta? Mung shawa hpa baw chye ra a ta? Ngu ai hpe, n-gun kaba hte shang lawm ya na matu, lachin dat ai hku re. Dai majaw, nu wa ni e, dai ni nanhte hpe hkrum ai shaloi, tsun dan na lam lu law nga ai. Rai timung, dai ni tsun ai lam hpe ginhkyung hkawng yu ai. Langai, nanhte hte hkrum ai ngu ai gaw, anhte matut n di, anhte ya na zawn man hkrum hkrum ai hte shada myit n-gun lu na matu re. Nanhte tsawra myit madun ai, akyu hpyi ya ai, mahkra anhte chye ai, chyeju dum ai, Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju jaw nga ai mung anhte dum ai. Ndai anhte, nanhte mung shawa kanu kawa ni, hpung de na ni yawng hpe anhte chyeju dum ai lam tsun mayu ai, man hkrum hkrum lu na matu re. Lahkawng hta, ya hte ndai kaw hpang sum galaw nga ai jahpawng hte, anhte galaw nga ai bungli ni hpe, anhte tsun dan mayu majaw re. Masum hta, anhte sadi sahka let zai rawng ai hte shawng de lahkam sa wa na matu, ahkyak tawn nna tsun mayu ai. Ndai manau wang kaw re majaw tsun ai she re i, kaga kaw n mai tsun ai, sadi ga, ndai anhte dai hpe tsun mayu ai. Mali hta, dai ni anhte Kachin ni hte kaga rawt malan hpung ni galaw nga ai bungli kaw, dep dep hkan nang na yu nga ga. Galoi mung myi n dawm yu nga ga. Dai majaw ya hkring, anhte a rawt malan ningbaw ni kaga de na ni tsun ai ga hpe atsawm sha madat la ga. N chye na ai lam nga jang, anhte nang kaw machyoi hpung rapdaw ni nga ai, PCG ni nga ai, ndai ni hpe san la mai ai. Ga shadawn nanhte hku na n chye na ai nga jang, kanu kawa ni, ramma ni chye mayu ai lam nga jang, anhte aten la nna, dai ni hpawt ni n rai timung, anhte aten la nna, anhte tsun dan mai ai, ndai hku na tsun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai zawn e hkrum lu ai hpe, kabu gara ai hte, myit hkrum ai hte, anhte shawng lam hte anhte ra sharawng ai bungli, anhte myit mada da ai ninggam hte e, shi aten hte shi lahkrit ra ra, anhte amyu sha bungli ni hta yawng shang lawm ga, shada, n chye na hkat ai lam ni nga jang, jahpa la ga, tak hkat ai lam n galaw ga. Wora wa, hpabaw galaw nga kun nga nang hkum tak, chye lu jang sa na sa san u. Salang wa e, ya nang pati nnan hpaw nga, gara hku rai ta, sa san u. Salang ndai wa law, ya pati nnan hpaw nga, hpa masha rai na kun, gade la sha da sai kun, hkum tak taw nga. Asan rai ra, sa san u. KIO ni hpe hkum tak taw nga, sa san marit, nang rung na, ya hte na hpunau sa ni zawn, laika pa hpai na sa wa mai sa ai. Nanhte hpabaw galaw nga ta, sa san mai ai. Tak hkat ai ngu rai yak ai. Lai wa sai de, anhte tak chyu tak hkat na anhte dai ni du hkra yak nga ga ai. Dai majaw dai ni asan brang rai na, anhte shada myit hkrum ai hte, anhte du na bandung de, madat mara lam nga nga hte, myit hkrum ai hte sa wa ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw na de, ndai hte hkrum shaga ai, grai chyeju kaba sai. မိဘပြည်သူများထံသို့ လက်ရှိဖြစ်ပေါ်နေသော နိုင်ငံရေးအခြေအနေများ ပကတိအနေအထားများအား တင်ပြပြောဆိုသွားသော မိန့်ကြားသွားသော ဗိုလ်ချုပ်ခွန်မော်အား အထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါသည်။ ဆက်လက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ NCCT အဖွဲ့ဝင်မှ ခေါင်းဆောင်များ အလှည့်ကျအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း နောက်ဆုံးပိုင်း၌ ကျွန်တော်တို့သိရှိလိုသော မေးခွန်းများကို ဖြေကြားသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒီအတွက်ကြောင့် သိရှိလိုသောမေးခွန်းများကို စက္ကူဖြူ၌ ရေးသားပြီးတော့ အဆောက်အအုံ၏ညာဘက်၌ လာရောက်ပေးပို့ကြပါရန် ပန်ကြားပါတယ်။